Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo. Amiga bon dia! Un dia super pero super bendishoná pa bo. Mi ta desea bo tur kos bon riba e dia aki i ku bo por eksperensiá milagernan i viktorianan ku Dios lo hasi den bo bida. Mi kier a manda un saludo pa un amiga di nos, Esther Presentacion. Esther Dios bendishoná bo, un felis mainta pa bo i ku e dia aki por ta yená ku bendishon i ku Dios por regalá bo hopi sonrisa i ku semper lo bo ta felis. Dios bendishoná bo, nos amiga Esther. Tambe awe mainta mi kier a manda un felisitashon pa nos amiga Jasmine Felicia. Jasmine Dios bendishoná bo masha masha pabien, Dios duna bo hopi añanan mas di bida, hopi brasa, hopi sunchi, masha pabien i ku Tur e propósitonan ku Dios tin pa bo bida por wòrdu alkansá, por wòrdu realisá den bo bida. Dios duna bo un dushi dia awe, Jasmine. Masha masha pabien. Awe nos ta na 27 di novèmber 2014, djaweps, i awe e título di nos devoshonal ta No ta sumpiña, sino flor. I esaki ta eksperensia di Margarita Alicia Biagi de Wines, for di Uruguay. Laga nos tin un palabra di orashon. O Señor Dios, awe meinta nos ta laba Bo, nos ta yama Bo danki. Danki Señor Hesus pa bida. Danki Señor ku Bo a duna Jasmine un aña mas di bida pa e por mira e propósitonan ku Bo tin p'e den su bida. Señor, mi ta pidi Bo pa Bo por ilumin'é i permití ku e por tin un dushi dia awe. Señor, n'e momentunan aki nos ta roga Bo pa Bo por papia ku nos. Awor ku nos ta bai habri Bo Palabra, permití ku nos por wòrdu bendishoná atraves di dje. Nos ta pidi Bo Spiritu Santu pa iluminá nos, pa hasi nos komprondé den nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Salmo kapítulo nuebe, versíkulo unu, Lo mi alabá Bo, o Señor, ku henter mi kurason, lo mi konta di tur bo maravianan. Den e último kapítulo di E Kaminda na Kristu, Elena White ta konta ku miéntras e tabata na Europa, un señora hopi desanimá a pidiel e algun konsehonan ku por hasiel e sinti mas mihó. E anochi siguiente, komo resultado di risibí su karta, Elena White a haña un soño i el a kompartié kuné huntu ku algun reflekshon. Tin hopi ku den e bai bin den e kamindanan di e bida aki ta dividí den nan propio erornan, nan frakaso i desengaño, i nan kurason ta yená ku doló i miedu. Mi a soña ku mi tabata den un hardin i ku un persona ku tabata parse e doño di e hardin tabata guia mi den e hardin. Ami tabata piki flor i gosando di nan dushi oló, ora ku e ruman aki ku tabata kana banda di mi a mustra mi algun mata di sumpiña mashá mahoso ku tabata strob'el e kana. E ruman tabata einan tur kansá i yen di preokupashon. E no tabata kanando riba e kaminda ku guia, pero e tabata kana den e sumpiña i den e yerba. O, e tabata lamentá! No ta un tristesa kon e sumpiñanan aki a hasi e hardin bunita aki mustra mahoso? E ora ei, esun ku tabata guiando nos a bisa, No preokupá ku e sumpiñanan, pasobra nan lo keda kousa boso molèster. Piki e flornan i e lelinan. No a yega di sosodé ku nos tambe ku nos a destruí momentunan di goso i felisidat dor di keda wak e matanan di sumpiña i e mal yerbanan ku t'ei den kaminda? Tantu ami komo abo tabata tin momentunan presioso ku nos kurasonnan tabata bula di goso, yená ku e spiritu santu di Dios. Si nos bòltu e páginanan di nos bida bèk atras, Nos lo haña páginanan ku lo mustra nos bendishonnan i promesanan kumplí. E ora ei, pakiko nos ta veeg tur e páginanan bunita asina di nos bida dor di keda wak e mal yerbanan i e sumpiñanan den kaminda? Elena White a sigui bisa, E sumpiñanan i e mal yerbanan lo heridá bo i kousá bo doló. I si e úniko kos ku bo ta hasi ta piki nan i mustra otro hendenan, lo bo no ta bezig ta menospresiando e bondat di Dios i strobando otronan riba e kaminda di bida? Amiga, nos por tin goso den komunion ku Kristu akinan. Nos por tin goso den Su lus i Su amor i e konsuelo di Su presensia pa semper. Ohalá lo ta asina pa kada un di nos. Ora nos mira patras òf ora nos wak den banda, ku nos por mira ku apesar di tur kos, tin kosnan bunita tambe den bida. Nos ta yama Dios danki awe meinta pa su bunita palabra i bunita meditashon aki i ku Dios por yuda nos pa nos por ta positivo den bida en bes di ta negativo, en bes di ta kritiká i en bes di ta murmurá. Laga nos ta gradesido na Dios. Laga nos bida por ta yená ku alabansa i gradisí Señor tur ora bai. Laga nos resa. O Señor, nos ta yama Bo danki, nos ta alabá Bo, Señor, ku henter nos kurason. Nos ta gradisí Bo, Señor, pa e maneranan kon Bo ta bendishoná nos den nos bidanan. Nos sabi ku tin momentunan ku tin mata di sumpiña, pero no laga nos keda wak nan. No laga nos keda konsentrá riba nan pa asina nan por desviá nos for di Bo amor i miserikòrdia i loke Bo ke mustra nos, Señor Dios. Laga nos kòrda e kosnan ku Bo a hasi pa nos den pasado. I konfia ku abo lo sigui proveé i kuida pa nos den presente i yena nos bida ku flornan bunita. Danki Señor pa e meditashon oe mehinta den e transkurso di dia kompañá nos, nos ta pidi tur esaki den nòmber di Hesus. Amen. Amiga, Dios bendishoná bo, un dushi dia pa bo, no laga nos preokupá pa nada, no laga nos keda wak e kosnan negativo, laga nos ta positivo, konfia den Señor, pasobra E lo proveé pa tur kos. Chao! Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat. Ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30 Speshalmente pa abo.